Абу Бакрил Микъдамидасан бачӀараб хӀадисалдаги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва алигьи ва саллам, абулеб буго: «Нужер цоясе диналъул вац вокьараб мехалъ, нужеца гьев гьесда гьелъул хӀакъалъулъ бице». Ай, Аллагьасе гӀололъун жив гьесие, гьав диналъул вац гьесие вокьулев вукӀин бице. Гьединлъидал, диналъул вацал, нилъеда, нилъеца цоцазда лъазабизе суннатаб буго, ай, нилъеда гьоркьоб рехун тараб суннат буго гьеб. Гьеб бакӀалда нилъее хал гьабе, диналъул вацал, кӀиго кири щвезе рес буго. Цо аварагасул хӀадисалда нахъги вилълъун, цоцазда гьоркьоб Аллагьасе гӀоло рокьи бижизаби, цинги кӀиабилеб гьаб заманалда хасго гӀемер чияс рехун тараб Аллагьасе гӀололъун цоцазе рокьи рукӀин цоцазе лъазаби, гьаб суннат чӀаго гьабиги кӀиго. БукӀуна чиясул, инсанасул намус бугев чи вукӀуна, нечарав чи вукӀуна, гьаб диналъул вацасда гъов Аллагьасе гӀоло гьасие вокьулев вукӀин абун, гъосда абизе нечарав чи вукӀуна. Хасго гьаб заманаялъ гьеб гӀемерав чиясда бажаруларо абизеха. Гьанже гьав чияс щибха гьабилеб? Гьанже гьев чиясе гьеб рокьи загьир гьабизе бегьула, цинги, мисалалъе босани, гьабулеб хӀалтӀи-пишаялдалъун. Гъов хӀалтӀи гьабулев вихьараб гъосие кумекалъе ун, цинги унтарасухъе ваккизе иналдалъун, гьабулеб хӀалтӀи букӀа, гьабулеб, цинги отдых, природа гьаб заманалъ гӀемерлъун бугеб, гьав чигун цадахъ, цинги сапар гьабун, гьаб къайдаялъ рес букӀун гъосие Аллагьасе гӀололъун гъов гъосие вокьулев вукӀин загьир гьабизе. Яги гьоболлъухъ ахӀун, хизан-рокъун цадахъ гьоболлъухъ ахӀун, яги ав живго гъосухъе цадахъ, хизан-лъималгун цадахъ гьоболлъун ун, гьаб къайдаги букӀуна Аллагьасе гӀололъун рокьи загьир гьабизе.